Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel saya. Dan bagi kalian yang baru pertama kali datang, saya ucapkan selamat datang dan salam kenal. Di tanganku sudah ada HP Samsung J7 Core seri J701F, dan ini terkunci akun Google. Oh ya, pertama-tama teman-teman silakan koneksikan ke jaringan WiFi atau hotspot juga bisa, tidak masalah, ini sudah terhubung. Langsung kita kembali. Mohon maaf karena tombol kembalinya kurang bagus punya saya. Langsung kita masuk ke panggilan darurat. Di sini kita panggil 112. Ini yang penting, kita harus panggil ini dulu, nanti prosesnya baru akan tahu kenapa harus manggil 112. Karena ini sangat penting ya. Oke, kita langsung matikan. Setelah kita panggil, kita matikan, kita kembali lagi. Lalu kita jalankan seperti biasa. Nah, kita di sini bisa tambahkan jaringan. Di keyboard kita ada pengaturan, kita pilih, lalu kita pilih tata letak keyboard. Kita scroll ke bawah dan kita pilih umpan balik ketuk tombol, dan kita pilih suara dan getar. Kita scroll ke bawah, lalu kita pilih menjawab dan mengakhiri panggilan. Lalu jawab otomatisnya kita aktifkan, kita pilih, lalu kita memakai dua jari, kita pilih 10 dan 2 agar crack. Nah, kita masuk sekali lagi, kita lakukan sekali lagi bersamaan ya. Nah, muncul seperti ini, kita pilih info aplikasi, lalu kita pilih pengaturan dan kita scroll ke bawah, lalu kita pilih blokir nomor. Di sini kita pilih terbaru. Maka di sini ada nomor darurat yang tadi sudah kita telepon, itu yang makanya saya bilang itu penting sekali untuk pertama kali kita melakukan bypass FRP ini. Lalu kita pilih nomor tempat darurat, lalu kita pilih lagi nomor darurat ini, dan kita pilih pesan. Maka kita akan dibawa ke pesan, lalu kita ketikkan saja www.youtube.com. Oke, lalu kita pilih dan kita langsung dibawa ke YouTube teman-teman ya. Lalu kita pilih orang ini, lalu kita masuk ke persyaratan dan kebijakan privasi. Maka kita akan langsung dibawa ke browser, dan kita ini nanti batal saja, dan di tab pencarian kita ketikkan saja VN Room. Oke, lalu kita masuk. Jika muncul seperti ini, kita pilih tidak sekarang, lalu kita pilih yang pertama saja. Dan kita bisa download setting APK. Lalu kita izinkan saja. Unduh. Lalu langsung kita buka filenya dan kita langsung install saja.
Kita kembali lagi. Lalu kita buka di sini dan di kunci layar. Ini tidak bisa diusap, jadi kita kembali lagi, lalu kita masuk ke pengaman, lalu kita pilih pengaturan keamanan lainnya dan kita scroll ke bawah, lalu kita pilih selamatkan jendela, kita aktifkan, kita masuk dan di sini sudah aktif. Kita aktifkan lagi yang ini, lalu kita pilih pola. Kita tidak perlu, kita perlu pola saat perangkat dihidupkan, lalu kita lanjutkan. Kita gambarkan saja seperti ini agar mudah diingat. Lanjutkan, konfirmasi, selesai. Jadi kita coba tes, kita matikan, kita nyalakan. Sudah ada pola, oke. Lalu sekarang kita kembali ke tampilan depan teman-teman ya. Kita abaikan saja yang lain, kita kembali ke tampilan depan. Oke, kita kembali. Kita koneksikan ke jaringan wifi lagi. Kita sambungkan. Langsung saja kita berikutnya. Proses ini tergantung jaringan teman-teman. Kalau jaringannya bagus ya cepat ya. Dan di sini diminta pola, kita gambarkan pola yang tadi kita buat. Nah, jika sudah kita bisa kembali seperti ini. Di sini kita kembali. Oke, di sini kita lanjutkan. Lewati ini sekarang. Dan di jaringan kita matikan, lupakan. Kita bisa lewati teman-teman. Nah, ini kita menonaktifkan saja. Oke teman-teman, sudah berhasil. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian dan jangan lupa di subscribe bagi kalian yang bermanfaat. Jika tidak bermanfaat ya tidak usah di subscribe. Oke teman-teman, terima kasih.